Kardom, Karbi Anglong News Channel kelang arat do-an aphan ta nelihin pen adap kimi akardom nangpajir-iklo, kardom. Pini Karbi Anglong News Channel abirta thanponji abang nelimen Sami Mirjilin Hansepi, non birta angton pen arjupon-iktha. Ingdeng 78 Ru Semson Sing Ingti aphan chikimopo. Nijang Karbi Anglong keparlo Kopili constituency arlo Kheroni football pathu aklam along ingdeng 78 Ru Semson Sing Ingti aphan kachikimo asai kedengpo. Thangthang achiklo niphai 28 ningkan 2026 arni Kheroni football pathu aklam along kechengsi Ru Semson Sing Ingti aphan banta bohot, hormai horthai, sakhi milur kaiponsi rat sai klembang Lindok Ronghang lapen Ru Semson Sing Ingti chikimo apharman a committee along amaiphu Chandra Sing Dera lapen rong asar Sing Bey atum pen chikimopo. Lapen mei chengpon maiphu Chandra Sing Dera pensi mei charipon. Lapen alihi pachinipon kongchunbang Biswajyoti Teron ahin pen pachinipon. Mei along alohi aman pen chetongdun ex EM Karbi Anglong Autonomous Council Rensing Bey, Rubber Board Chairman Chandra Sing Teron, Assam Sahitya Sabha abarim Rodreshwar Bokolial, lapen KLA Kheroni aro Chandra Sing Bey, Karbi Employee akongchunbangpi Veli Timungpi, lapen Nijang Karbi Anglong District Press Club kongchunbang Alok Borman Borbora atum chetongdun pen mei ardi pidun. Mei along jumesen jumesen Ru Semson Sing Ingti akai alamo than pajirmipon. Bangso along osomar atum aphan Ru Semson Sing Ingti arjan hingpon. Lapen Ru Semson Sing Ingti akai alamo ahirjir hirpon. Pini arni Karbi Anglong, Nijang Karbi Anglong District lapen ahavar tin ta Ru Semson Sing Ingti aphan kachikimo asai kedengpon along pachetongdunsi Kheroni along ta chikimodun. Kheroni pen Kamsing Dera report, Karbi Anglong News Channel. Bang, ning isi pedo bang, sing isi pedo bang. Jo, kethek aphan, kere aphan. Jo, nang longri chari aphan, longpat chari aphan. Longri chari aphan, longpat chari aphan ta. Jo, longri chari keme, longpat chari keme. Jo, keklem keme, jo, kedam keme. Non pirthe kangtang, non longle kangtang. Eta jo nangkru atum aphan, nangkru atum aphan ta. Nang helo, nang longri kevanpi, longpat kevanpi pen. Hidipi along 78 aphong Ru Semson Sing Ingti karli arni kachikimo ajaimek kedengpon. Borjan havar Karbi Riso Nimso Havar Amei asai hem athengno niphai 28 Thangthang achiklo porphai 9 apor malom pen Borjan KCS Zone atum pen chepatir piponsi 78 aphong Ru Semson Sing Ingti karli arni kachikimo ajaimek dengpon. Labangso ajaimek along alohi sarpo aman pen Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar chetongdun. Alohi aman apeng pen Nobin Terang, Babu Ingti, Lunse Timung, KSA kongchunbang, Desoi Teron, Sunaram Singnar VDC Chairman, Philip Teron, Board Chairman, Janasing Teron, Borjan KCS Zone amaiphu kongchunbang, Janasing Tokbi, Chandra Timung, lapen LAMPS Chairman Sonsi penang an atum chetongdun. Bangso amei along Karbi Anglong Autonomous Council EM Surjya Rongphar pensi ardi doklong Ru Semson Sing Ingti akai alamo aphuthak klardak pen thanpo. Borjan pen nangkelo abirta Pratap Engleng report, Karbi Anglong News Channel. Thangthang niphai 28 arni Ru Semson Sing Ingti karli ningkan 78 kecho arni lo. Lasi dak Hidipi do Borjan havar along tame ilitum kedamtang niphai 8 alangli keke achi arni si bangso akumlin pajap lo, lasi pini ke alangphan ke karli arni ke chikimo, bangso dak Karbi Jutang Asong, dak Borjan havar amei pen hotel pu ponsi pini dak labangso kechengsi aphong dak dengponlo, kachikimo pangchengponlo. Lasi labangso kachikimo along itum Jutang Asong atum hotel pu ponsi klem pangchengponlo, lapen anparta me dak pini dak itum Karbi Language so board chairman Sir Nobin Terang do, Board Chairman Rip Teron, VDC Chairman Sonam Singnar, anparta nelitum Karbi Jutang Asong Central Committee pen, Pu Ronghang asangho pen chenglok, alangli asangho dolang, anparta me Karbi Lo Charli Asong Tongchimbang Teron asangho atum chetongdunlo. Lasi labangso kachikimo abang ke ilitum pirthe dote, Karbi akhei dote ke alangliphan ilitum chikimo bom nangji, athe alangli kematha, alangli keklem kedam kechengkang, halabangso ajoksi pini ilitum Karbi akhei punon, Karbi Anglong punon, isi ahavar arjan amet iso kedo longlo. Itum thanpon longlo, alangli labangso a-Karbi Anglong mate Mikir Hills a-district kelong ke alangli ke arong chevoi-etlo. Pusitame alangli kematha, alangli kemang, labangso alangli jirpo atum klem rapet dam rapet atum aphan thankang mumkang ajoinesi alangli pirthe ko pusitame alangli ri sangho atum klem pachunlo. Ningkan 1991 aningkan itum Karbi Anglong district dolo, lapu aphi ningkan isi aphi puthot ako Autonomous Council siktu, laso aron atang pen itum aphan nangpithulo. Halaso aron atang pen ajoinesi itum pini dak chari chalom longlo, itum methang havar, methang lammet lamchong pen chenglok jutang jubat aphan tame ilitum Karbi Anglong Autonomous Council pen ilitum langpon longlo. Lasi la-an sose keklem kedam longji aphan lapen alangli Karbi akhei, Karbi alongri aphan pachini aphan ke alangli ahirjume ilitum ke kaike ta chohang bom nangji, kaike tame ilitum chikimo bom nangji. Athe alangli kirikang halabangso achili pini arong kevang si ilitum akhei longri jutang jubat leng support tame ilitum chepaklang longlo, chethan longlo. Pu labangso dolo, lasi alangli ahirjume, alangli arnam pangtang ani pangtang lo pusi kaike tame Karbi akhei aphan ahirjume padobom nang, Karbi akhei aphan ahirjume papila nang, pusi neli ahin pen ke aduhai chohanglo. Thoi budi. Pini Thangthang tarik 28. Pini Borjan along anparta me Hidipi along Ru Semson Sing Ingti alangli akai pini an 78 angdeng. Pini kechengsi Borjan abang ke ilitum Ru Semson Sing Ingti aphan ke kachikimo pu pini bangso achatai ilitum kechengsi kadokave chetong rapet. Anparta me ladak nelitum kepatiri pon Borjan havar amei ilitum meiphu pen chunbang, anparta me ladak kekleng kepachun pon arpu kipi pon Philip Teron chairman lapen pini bangso amei along nelitum ladak kachopha pon ilitum Karbi Anglong Autonomous Council along Medical EM Surjya Rongphar kehai pen chenglok, Nobin Terang, Board Chairman, VDC Chairman Sonaram Singnar, Philip Teron, Board Cooperative Chairman pen chenglok, pini rong asar Dorsing Hanse, anparta me CM Lifetime Award kelong Monsing Kathar kehai pen chenglok, pini nelitum ladak kadokave laso along nelitum pini sai angdeng klem ponlo. Lasi laso sai angdeng klem pon nangkok abang ke ahoklo, ilitum abang ke pini laso Karbi Anglong, pini bangso Karbi akhei ilitum Ru Semson Sing Ingti jongsi alangli kachepaduk pen ilitum aphan longri longpat japek jahoi jongsi ilitum aphan nangthik pipi. Pini arni ilitum neli rong asar pu neli man un-e, neli jutang ameiphu pu man un-e, pini ne KCS ameiphu lo pu man un-e, pini lammet amei neli achunbang ameiphu ilitum lam kan ilitum madak ilitum support pu mati kemana thai mede. Lasi labang ke ilitum abang ke hadat le punoi sitame Ru Semson Sing Ingti ilitum aphan so longri nangpitikang det unesi. Longri jongsi ave te ilitum isi akhei ta. Khei jongsi ave pulote lammet lamchong ilitum support tikang. Lasi halaso lammet lamchong ilitum rong asar rup asar ilitum aman kelong ke longri kedokok ajoinesi pini ilitum aman apeng nangkechelong. Lasi khei jongsi dolo pulote recho ta ilitum man. Heda khei jongsi ave pulote ilitum recho ta man un-edetji, isi khei kangthim ilitum pu abang ilitum man un-e. Pini arni ilitum tebok-et ilitum dangnam. Nagaland along tame ilitum akhei kavedet ajoinesi pini ilitum asabet sitame town committee te ilitum man, member sita man dam un-edetji, ma dak MLA ta man un-edetji. Lasi kenangsot ke longri aphan ilitum abang ke cherai pakathek nangji. Lapen longri apharman pensi ilitum pini ilitum Karbi Anglong abang ke ser rup asonsi ilitum ke nangkeman. Lasi pini ilitum dak ke chikimo nangkok, ilitum Semson Sing Ingti aphan ke ilitum ke pirthe rulitik laso Semson, Ru Semson Sing Ingti akumlin ta virvelo. Pirthe jongsi kerulo pote akhei alam ati apindeng ta. Lasi pini nanglitum pherangke bitung utung ladak nangkuhui nangkomridun. Laso alam birta nangkeri nangdun ta chori lasi. Kevangjilang arni an abang ke pini son thanak alir akam kedo sonthotsi. Mo ningkan kaprek tame lason abang ke iru aphan Semson Sing Ingti abang ke chikimo ponlo mo lang. Lasi lason abang ke ilitum non kevangji abang asong asong hamphang asong abang sitame rong group asaru sarhang aklimang phar isu yang tame alir akam dunlap nang pu lasi nelihin tame jongli pon thu lithorlo batai batai ta. Lasi nanglitum laso alam ke katok kabi tame ke Borjan atok ano arong an tame monit kevangji aphan abang ke anuttin pining aningkan asonthot, pini tarik asonthot, pini arni asonthot aning anuttin ta chematha pon laso arni lo pulote chetongdun sar nang anuttin ta chetongdun aphan abang katok aphan Semson Sing Ingti akhei ilitum birbitik arsi elam isi chethe keri katok tame jadi ni katok ke hang ponlo. Lasi arsi alangli ke arnam si ilitum ke mandetlo, ilitum aphan Karbi akhei aphan arsi kethe keding kethe keri tame hor ucha nangpapi ponbom nang pu lasi neli lam si lasi. Tangte pini abirta ke lapu-ansi kangton pon iklo, dome thakme, kurvangthu.